Dem weş. Ez hêvî kena şima, ma û ma pîyor pîya mîyun xêrweşî, solometî û zerrweşî de. Êr ez hunco ma bîyo mêmûn misafir şima, dêm qelem id. Mi êr şimar welat Sosinon Sipîyon ni di Fînlandîya, Gregorio Petrov ra mi açarnaya zazakî û leti leti Allay ra xêr ez şimar ona zon winena. In letê hîrin o. Ikuinen Taistelu. Mucadelew daîmî. In serrûn peynûn id mi zaf waxt xwi Fînlandîya di vîyarna. Omnon, zimiston, payîzon, wisaron, ez bajarûn, dewûn Fînlandîya di menda û tira gêro. Cuyayîşê fînijûn mi her hêtya tamaşa kerd, şayî, xêmî yin, vêvi û rueşonûn yini mi sîyer kerd, muzîk û edebîyatê fînijûn, senet û mîmarîyê yinir ez heyron mendo. Her demyo k ez omeyo Fînlandîya, yê mi ya mi çim id dihanê bî gird û rind êsênî. In şarî zimeyo k însonî yin mulayim, bêveng, mehsum û xebatkar ra, xebatkarîyê yinir hurmetî mi teyna zêdyenî. Rojek mi dî tîyatroyê Helsînkî d weyînyeko çar perde ho kay beno. Ikuinen Taistelu, yanî mucadelew daîmî. Afîşî reklam gore meseleyê in weyîn Adem û Hewa, Habil û Qabil û cînî yin, Îblis û sehebîyek şeyton serê kay bînî. Demo k mi tîyatro cê xwu gurêtîyên, mi va qê çê yew papazyek sego weez bid in qeyde yew weyîn ma sîyer kenî. La demo k dest pê kerd, mi dî o tîr nîyo. Meselêka k kuekî xwu felsefe, kultur û xwerî tarîxî ra ha gena. Niştoxî ina eser Linnankoski ha zobna yew pencera ra vînena û înson oncena duşunco qeldapê. Linnankoski in eserî xwu d Qabil qeydêko yeno sinasnayîş, xirav, asî, qetilkar, merdimêko teyna xiravî tira yena wehşî nêvînena. In eserî Koski gore Qabil merdimêko vera her belon û afaton id, vera her qeyde zulmî d quwetî mucadelî xwu di vînen û zê yew mîyeşna îtaetkar, eciz, sare ruenayîş qebul nêken. Xwu di yew quwet cuyayîşê însonîyetîr sibayon pîyeranayîşê vînen. Dinya bedelnayîşê keno xwu çima û in derheq id mucadele xwu hadir vîneno. Demo k erd lerzen, birisk don erdir, ezmûn kueno ta, her kes ters û lerzi ra xwu erzeno erd û binî lemûn, teyna Qabil paya ra monen sarberz, sego k meydon biwaz. Cîrgeno way û birê, dadî û babîyê xwu ra. Von şima melazê çîrçelon ters û erd ra surikeyîş zonî. Şima ewladî têrs yê. Şima dîn Humêz teyna ters lerz û çîk waştiş, pawitiş, dest akerdiş, parsî, miskînî zonî. Eg şima ewladî Humê, yanî qulî Humê vênî se, ega eqilog do şima, şima ga bişixulnî. Ega yew binê xîret, cehd û cesaret şimad peyda bivên. Û ina dinyar însonîyetîr û cuyayîş xwir yew cehd bikerdên. Ina sarwişkey yi, sêrtîyê yi nîyena fûmkerdiş. Teyna munen yew izdirab mehrûmîyetîd teyna mucadele keno. Kê yi, yanî aîleyê yi ya ke cennet ra fetilîyaya, ey ruejon vîyerton onî zon, ax û wax xwu di vîyarnenî wextî xwu. La Qabil sibayon rueşnon dima sari dejnen têna. Demog adîr fîneno xwu desta, zey tut qij beno şa. Xwu erzeno we kay keno û adirî şieron keno têdima. Von, ez hîn teyna nîya, quwetêko zey tu ho pa min a. Ti tarîyê şewun mar kenî rueşn, sêrdî zimiston mar kenî germ, ma pê tuya asin helînên, hacet virazenî. Qabil xeyalê sibayon rueşnûn keno. Yew dinya, dinyayag kultur hakim ûno xwu xeyala. Xwu wiharî quwêt û xurur vîneno, bîeters. Her çîr hadir. Quweton tabîat vera sare wedaren û pê qê sibayon rueşnona dewamî yew mucadele lazim vîneno û in fikir xwid helîneno. Yi gore in mucadele sêrtî û çetinîyê tabîatîyog xwu xwid îtîrazon zerrê xwid yew herb. In eserî Koskî gore Qabil torî Habil ya kueno yew munaqeşeyê îtaet û îtîqat dîn Humê teyna ters çîk waştiş, teslîmîyet yon îradeyê înson, aqil, cesaret û mucadele, mucadeleyê cuyayîş û sarê ruenayîş ser munaşeqêko sert id xwu keno vîn, beno qetilkar birey xwu Habil. In hal id yew heta ezabêko tarî ra vîyereno. Heto bîn ra semedî sibayon rueşnona çar hêtya yew mucadele hem tever ra hem xwu xwid luzumîyê yew mucadeleyê girûn xwid ruenaşneno. In daîmî yew mucadele o, in herb hem tarîyê cehalêt zerrê xwu, hem tarîyê nezonîyê dinya vera vindertiş, deyax kerdiş. Lennon Koskî in eserê xwu d Ikonen Taştelod Qabil en qêde hol vînayîş û şexsîyeto tarîyê cehaletî mumê ewil fîneno ta vînayîş yê, rexnekerdiş û servindertiş îcab nêkeno. En fikirêk qabîl sera omê zon, yewnê qedi biomênî zon iz tawey nêbedilyenî. La çîyok servindertiş îcab keno, in fikirêk temelî in eserî mucadelew daîmî yok qabil sera omo zon. In fikirî gore cuyayîşê înson gera zê yew mîyeşnaya sari ruenayî, îtaetkar û parsek nîyev. Cuyayîşê înson vera tarîyê cehaletî zerrê xwu û tevera yew herbîyeko mucadeleyêko daîmî yo. Eg ma şarî Fînlandîya nizdî ra bisirast se, ma vînenîk in fikirîk Linus-Koski qabîl ser ra ardî zon, fomkerdişê ma hîna bena rehat. Linus-Koski eserê xwu d ha ruhî Fînlandîya nexş kena. In ruh ho xizmetî her şewqî tîjok tarîyê cehalêt tirneno do. Sinî yew Sinî ey yegêv gueçînê, ey hezaz kerdî zuya, serî kerrûn sinî kerdo zergun. Sinî guert vet kerdo yega xele romit. Vera tabîat sinî yew mucadelo daîmî do û pênîya rind naya pîyera. Caca tabîat înson erzeno serî kêrî, yon erzeno yew çuel sego pê yarî bîker. La înson, la inon mueto ra kî vera tabîatî di mucadele di netîcî gurîyet, yi hê pê tabîat yarî kenî. Fînlandîya di kiştê bajarûn û dewûn id quçê kerrûn benî berz, derg. Komog kişton bajar Helsînkî vîn fom kenog sinî yew xebat bîya. Rûsyayê mad bajarê Navgorî Vaskovid in qêde quçî kerrûn estî. Milet ci ri vûna Sualsenî Şeyton. Fînlandîyayîjon Sualsenî Şeytonî zî kerdî zergûn, gulî û vil. Niştox Ikoinen Taistelo, Linus-Koski gêrena vajig, qabil bidênî mi. Ez pê quwetî îlm û îlhûm yi kena carî însonêko kamil. Fînlandîyayîj vûnî, qismetî mar derê derxwelê kerre û hezaz kotî. La ma pê xîreta û eşqya in hezaz û in kerrî sera yew dinya naya pîyera. Pê xîret û cehdya, yanî ki pê mucadele û daîmî ya. Pîyorê ina xebat û in netîce in welato feqîr û qijik id, qijik 3 mîlyon nufus, in nufusî ra 2.300.000 Fînij, 400.000 Îsveçijon dest ra umaya kerdiş ina xebat. Yewok Somî vîn, cir heyron nîyemon îmkon nîyo. Welateko qij her çî qijik. Bajarîz qijik. Qeynax kemî la finîj resê yew zengînîya mehkem. Rindî û zengînîya mehkem. Kuçe û cadê hîrê pak, ewlî û bûn hîrê rehat. Misafirêko xestexonî ra ravyer, yagiz otelid misafiriv, xerîbek. Rehetî, temîzîya ka delal, wer û xizmetêko mehkem vînen û pîyorê in xizmet pê bedelêko qijik gen. Inî ra wet misafirîya eya duristîyê fînîjon vînen, şaş monen. Paytextê Fînlandîya Helsînkî derg derg wasifnayîş îcab nêkeno. Semedî ma Slavûn yew mîsalêko rind o. Hem Helsînkî hem iz pîyorê welatî Fînlandîya şatafat ra û musrîfî ra dûr, rind û luzumî gore hesab bîya û zê resm senetkar dest ra vejîyaya. Ha bînayê tîyatro, ha îstasyonê trenon, ha nîweşxonê, ha mektêv, heton fabrîqon sego yew senetkar dest ra resm bî. Ew qede pê hesab û luzumî gore bîna bî, ûmê viraştiş. Eynî qedê Floransaya qedîm, înson xwu r heyron verdena Fînlandîya ew qedîm. Nêyaya pîyera. Helsînkî d ez tor ombazêk niştox Bulgar ya gêrenî, ma ûmê resê wertê meydonî d vinderd û rik mend bînayê tîyatroyê Fînî ya. Cera cuar çim xo tira çarnê, heyron heyron û agêra va belê. Ina rindî ra mirdbîyayîş nêbeno. La xo vîrakerdiş iz îmkon nîyo. Inonê ma z Sofya d viraşta. Yew barî peron xerc kerdo la in qede nîya, in qede rind nîya. Zê yew sondiq çarkueşe û wişk a. Têna bînayê tîyatro nîye, pîyorê welatî in qede rind û pê hesabîya virazîyo. Kilîson ra heton nîweşxonon, otelon ra heton bînon, kuçon ra heton dîyeson, sego pey qelema virazîya. Her yew kerreya dîyês nêmonenag yew xewatkar dest ra virazîya. Monenag yew senetkar dest ra vîyerta. In welato qijik û feqîr id ina zengînî û rindî sinî nîyaya pîyera yew meraq merdim geno. Sirrî in çinê yo? Ina yew welat zê yew muzeyê senet pîya vawitî ya. Eceba şarî Fîn, Fînîj mileton bînon ra taynî aqil, zonayê? Ferqî Fînîjon û mileton bînon çinê yo? Şarî ma Slavûn emekdarî û westatîyê xwu diz nîye mileton bînon kêmîyêr, nîyez Fînîjon mîskînîyêr. La mabênid zobna yew ferq esto. Yew het bîhesab qeydok dîw pê zuar quwêtîya xebitîyeno. La Fînîj aqil, emeg û hesab pîya vawên û zê yew sen'et verd benê. In ferq zê yew astwerog bar paşt barev bikiriş, heto bînaz çarqat ay bar erebî barib û astwar kaşik. Xewatag pê îlmî û fêndîya vawitîya, tesîrî yê 10 qat, 100 qat, 1000 qat zêdîyeno. Ferq ino. Yegey kêmî yê. Xelog Fînlandîya di rumîyen nêvejen. Tim hê tever ra nûn êrinenî. La çow vêşûn çin o. Çokog ho pars keno çin o. Bajarê Tabaskus qijik, qasî 6000 nufusî yo. Seraserî bajar 7-8 deqêd peya qet beno. Bajarid yew otel û yew restorantik rê rê tede tîyatroz virazyen est. La mektêv zaf î. Lîseyê lajon, mektevî melemî, mektevî neqiş, di hev mektevî Fîno û Îsveçî, di hev mektevî westatî, yo mektevî ewil, yo mektevî rojpazar, yo mektevî kilîsî, yo mektevî hadirî, mektevî îslahî, qey mehkumuna yo mektev û yo mektevî ruskî. De bêrên bihesibnên yo bajarêk û yo qezeyê mayag 6000 nufusîd çend hev mektev estî, hesab in qede biyarên ci. Bajarê Abud 1.150.000 ruble qezencî xwu ra, qezencî ra 200.000 ruble têna ha mektevûn ir sarf bena. Îdarê mektevûn iz mehkem, bînê yeno û zerrê bînaz mehkem virazyo. Luzumîyê gore. Talabûn hem ders hem iz waxt spor, gulaj, asnaw û vazdayîş û top kaykerdiş in qede qij şuxulîyên benî destpê quwet. Fînlandîya d merdim raşt qijûn ningwargûn yeno, la feqîrî ra nîyo. Qij hê zê sungûn sipyûn sîhet id benî pîl. Fînlandîyayij vûnî temelî zengînîyê ma mektêv ma yê. Rusûn kueyûn Uralî d madenî yin, binî Sîbîrya d madenî zêrd yin estî. Ma d in çinî. Tabîat demog maden zengînî kerdênî vila, ma xwu vîra kerdî. Ma mehrûm verdê. Ma pê îlm in mektebûna şarî xwu kenî waharî îlm, pê îlmîya vera in mucadelo daîmîd zê asin deyax kenî. Eg in mektevî ma dest ra bigêr se, ma qedyenî. Eynî zê yo mîro bîemîraz kuenî. In hal îlim pîyorê milet sera hakim. Xezato û kitab zaf wunên. Muzê Ebud eserî Axel Gola in hal zaf rind resm kerdiv. Tablod yew qulubê seydwûn mason resm kerda. Yew kal îxtîyar yew qulubad ruenişt, paştê xwu şaya diyez û ho tuyerê mason vawen. Û yi kiştid tuernê yi ya hotserrî ruenişta serî yew kuelsîya û ha cir kitav wunena. Yew hedîse hema zi ho mi vîr do. Yew dewid, dewa feqîrid di qijik feqîr bûn bîv. Ino ra yoyid îxtîyaryeko seqet bîye lingon tênav, yoyid iz yew cînîya kuar pa tuernê xwu ya cuyên. In wird îxtîyar feqîr wertaxî yew qezati genî, tim her ruec keyna qij vazdena şina peste ra ona, xezatî gena yena, destî pîrika kuar gena şina kê kal bîye lingon û xezatî cera cuar cêr wunena. In qeyde heton nefes peyîn iz malumat ra û fikir ra dûr nîyevindên. Îtya di cuyayîş cera cuar zê awzêm zergun. Heton mudêk verîz mîna Silon Pak aşçîyê kerdên. Xwu xwu îlmî ra xwu resnena yew nixta, maqalon nusena, fikron cuarnena, meselon cînon ser sermonî kena, zobna meselon şarî xwu ra dûr nîyevindena, heton bena wekîl şina meclîs. Û zaf meselêk cumîrd aqil nêkên ya ona masa ser, ser fikirîyên. Û aîle, hal aîlêr, nîkah û cinî, cînon qum mûnid cê yin ser munaqeşe kena, kena in derhêq ser mucadelê xwu verd bena. Zerrê meclîsid mon cumyerdonid. Fînlandîya tîcaretî cînon kerdo qedexe. Tek yew umumxone tê peyda nêbeno. Vera alkol hê mucadele kenî, donî. Vodka qij nêrwêşena, şuşey gird û vayêk nêrgurîyetiş. Par Meclîsê Fînlandîya semedê alkol qedexekerdiş qanûnêk kerdo qadir la hema nêvîyert. Cuyayîşê şarî Fînlandîya ekonomî, sîyasî, sosyal û entelektuelî ser vawîyaya nîyaya pîyera. Heto bîna exlaqî û duristîyê şarî Fînlandîya her çî ser ro. Merdimîya kog Fînlandîya d Somî d nêmend, ina duristîyê fînijon fom kerdiş û înon kerdiş yi îmkun nîben. Ina duristîyê zobna cêkid iz çîn a. Fînlandîyaya genc û qijik Pey cehd û xewat û mucadelew daîmî 70-80 serr id omê resê ina dereca. Ina dereceya resê ci eserî xewatê pîyorê miletê xwu wertaxî ya. Yanî curmî milet xercî her çî ser ro. Îsmaîl Kartewij. Dêm qelem id bimûnîyên hetûn hûnê dêm qelem. Dêm qelem qelemê Zazûn a. Dêm qelem qelemê her kesî ya.